Awe nos a reuni cu full ekipo di Tienda di Educacion, directiva, trahadornan, directora nobo. Mi ta wak back riba un reunion sumamente positivo. E trabounan cu nan ta haci ta di sumo importancia pa Aruba, pa cadena social, consecuentemente tambe pa cadena hudicial. Mi ta keda satisfecho di wak tur diferente servicionan cu nan ta brinda, pero mas aun ainda e vision cu tin tambe pa futuro. Caminda mas y mas cu bay enfoca riba plataformanan digital pa brinda e guia y sosten na famianan. Y tambe cambia e vision, caminda no solamente duna guia na individuonan, pero eigenlijk ta trata full e sistema. Y mi kier sa cu ta importante, e ta fit tambe cu e maneho cu nos a bin ta hiba caba, caminda algun luna atras nos a percura pa leid op diferente profesional di cadena social den e sistema cu yama multidimensional familietherapie, caminda bo no ta enfoca solamente riba individuo, pero bo ta enfoca riba full e sistema y consecuentemente esey ta resulta den solucionnan duradero. Ya caba nos a wak e frutonan di e maneho aki, mi ta contento cu Tienda di Educacion tambe ta wak esey, tambe kier engage den esey. Banda di esey tambe, nan ta traha hunto cu diferente stakeholders den e cadena pa di forma ey por brinda sosten na e cliente cu tin mester di esey na momento ey. E no solamente brinda conseho, e ta tambe sigui guia nan den e hulpvraag cu e famia of e individuo tin y tin diferente sesionnan nan ta keda monitorea esaki te ora cu e famia a logra haya un solucion. Mi ta manda un palabra di pabien na e directiva nobo, e manera con nan a reorganisa Tienda di Educacion hunto cu e trahadornan ta di aplaudi y for di nos ministerio sigur sigur nos lo sigui sostene nan den esaki.